Ndortv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx buangh doic aqv orqc. Ih hnoi naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic daaih caux yie jamv zaangh oc. Yie wuov, mv nangc maaih ziangh hoc liuz, zoux gorn nyei zaangh nzengc yaac mv maaih zaangh, mv maaih yietc nqanx zaangh buov doz aqv. Ih hnoi naaiv yie daaih jamv zaangh daaih, mienh muoz-doic daaih caux yie zoux gong, daaih caux yie jamv zaangh daaih. Ih zanc naaiv yie jamv naaiv, yie jamv lamh nyaiv guaax oc. Ih zanc naaiv lamh nyaiv biouv nyei ndiangx. Yie jamv zaangh naaic yie jamv nangv nyei, nyei da'nzauc naaic benx wuov janx da'nzauc wuov nongc dapv, mv zeiz mbuo mienh da'nzauc. Dapv zaangh naaic dapv nangv nyei ndaauv nor ninh haih panh jien nyei. Zuqc jamv nangv nyei. Hnangv nor jamv nangv nyei. Naaiv zaangh zungv latv nzengc aqv loh. Naaiv yie daaih mv duqv daaih jamv. Naaiv ndiangx zungv latv nzengc aqv. Ih zanc mv nqanx zoux nzaeng, zoux wuov jamv zaangh nzaeng, jamv zaangh ndiangx naaiv yaac mv nangc yaauc. Jamv nangv nyei hnangv nor. O, latv nzengc loh mangc gaax naaiv. Latv nzengc mv benx nongc loh. Naaiv mv daaih jamv siepv, jamv duqv zaih haic. Ndiangx zungv latv nzengc aqv, zaangh zungv latv nzengc aqv. Ih zanc ndui naaiv yie jamv ziangx aqv. Jamv duqv mbuoqc naaiv. Latv nyei camv gorx daic aqv. Latv nzengc ginv duqv mbuoqc naaiv hnangv. Liuz nzunc yie aengx mingh jamv huaav maengx ndui. Ih zanc naaiv lamh nyaiv ndeic, yie aengx mingh jamv huaav maengx ndui. Ih zanc ndui naaiv jamv duqv mbuoqc naaiv hnangv. Naaiv, yie jamv mbu'naaiv gaux loh, yuoqv gorx daic aqv, mau nzengc, nzengc qaqv nyei loh, maiv qaqv loh, mv nzunc nor bienh aqv, gaux aqv. Ih zanc naaiv yie buov douz nyei bungh oc. Yie buov douz zouv lai-hnaangx nyei dorngx wuov, naaiv da'nzauc haaix. Mangc ga'naaiv, forqv gau, zaangh yie zungv buov gau, liemh zungv ga'deix dien maaih yietc ganx dapv da'nzauc aqv. Naaiv yie fioux ndaangc liuz se daaih zorqv zaangh daaih ndui. Naaiv nyei da'nzauc dongh naaiv. Ih zanc naaiv yie zaux zaangh ndui ziangx nyei oc. Liuz yie buov douz zouv lai-hnaangx naaic, yie longc i nyungc oc. Yie buov gaetv aengx taux buov zaangh. Liuz buov gaetv naaic hec nyei orqc, mbuo mv zuqc mingh lomc lorz zaangh. Liuz gaetv naaic ninh jaaix, gorngv hnangv mbuo longc naaic gaetv nduqc diuc hnangv nor, mbuo zuqc maaih zinh nyaanh nyei. Liuz ih zanc naaiv yie longc gaetv nduqc diuc hnangv, yie longc mv jiex, yie zuqc longc zaangh zorpc jienv. Ih hnoi norm คลิปวิดีโอ naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh gaeqv zaangh dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv yie ช่อง oc. Ih hnoi naaiv laengz zingh camv.